Los Angeles'tan hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 aydır planladığım ve şu anda çok mutlu olduğum projemi paylaşıyorum sizle. Şömine. Ben her zaman şömineyi, böyle odun ateşini çok seven bir insan olmuşumdur. Fakat nedense hiçbir evimde şansıma şömine olmadı. Bu eve taşındığımda ilk aklıma gelen şey yapısı itibariyle şömine koymaya çok uygun olmasıydı. Elimde de şahane bir, çok da pahalı bir elektrikli şömine vardı. Hatta bunu Florida'dan da söküp getirdim. Böyle kocaman bir televizyon ünitesi vardı. Hoparlörlü falan. O çok ağırdı. Biz bütün eşyaları bir jipe doldurup da geldik Kaliforniya'ya. Haliyle alabileceğim şey sınırlıydı. TV ünitesini bıraktım ama şömineyi aldım geldim. Yaklaşık 2 yıldır tozlu köşede bekliyordu, artık dedim ki yani bu evde bunun sergileneceği bir yer olması lazım. Ayrıca kışın al sıcak çikolatanı, al kahveni. Benim böyle fantezilerim var arkadaşlar, seviyorum. Haliyle en sevdiğim şeyi yaptım. Onun projesini seyredeceksiniz bugün. Yapmam çok uzun sürdü diyemem ama ben bir yandan okuyorum, ödev yapıyorum falan derken benim bir 2 haftamı falan aldı. Çünkü 1 saat yapıp 3 saat ödev yapıyor idim. 2 günde normalde bitirilebilir. Yani çok uzun bir proje değil. Ölçülendirmesi tamamen kafadan atma. Hiçbir kaynağa dayanmıyor. Kendim belirledim, ölçtüm, biçtim. Duvara bant yapıştırdım. Duvar 3 hafta böyle bantlı şömine bantıyla kaldı falan. Fakat hem çok güzel hem de çok keyifli. Bir de artı noktası tamamen kiracı dostu olması. Yani ben bu şömineyi öyle bir tasarladım ki sağlam, böyle kaya gibi, taşınırken gayet bunu böyle kucaklayıp next diğer eve geçebileceğiz. O yüzden iyi seyirler. Ha bir de beğenirseniz kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şömineyi tasarlarken evin büyüklüğü, odanın genişliği, şöminenin nereye konulacağı, nasıl fonksiyonlara sahip olmasını istediğimi düşünerek plan yapmaya çalıştım. Örneğin şömineyi televizyon dolabının yerine koyacağım için dolabın içindeki tüm eşyalar için başka bir alan yaratmam gerekiyordu. Şöminenin üzerine dekorasyon için kullanmak istiyordum. Haliyle televizyonu duvara asmaya karar verdim. Ölçülemeyi tamamen odanın büyüklüğüne ve kendi ihtiyaçlarıma göre hiçbir kaynağa dayanmadan belirledim. Şöminenin üst ve alt kısımlarına dolap yapmaya karar verdim. Yan kısımlar konusunda çok emin olamadığım için o kısımları da yapım aşamasına bıraktım. Dizayn olarak kafamdaki stil çok basit, detaysız ve minimalist bir dizayndı. O yüzden bütün şömineyi beyaza boyamaya karar verdim. Şöminenin üzerine de doğal ahşap renginde cilalanmış bir rafta karar kıldıktan sonra en sevdiğim kısım alışveriş kısmına geçtim.
Ana taslak hazır. Normalde hesaplamaların hepsini yaptım. Hatta artı ölçüler koydum. Yani atıyorum 20 santimse onu ben 22 yaptım ki bir problem yaşamayayım diye. Ama yine de emin olmak için, eşeği sağlam kazığa bağlamak için gittim içeriden şömineyi getirdim. Şimdi şömineyi koyacağım. Tekrar bir ufak hesaplama yapacağım. Belki daha dar beğenirim, belki daha geniş tutmaya karar veririm, bilmiyorum. O yüzden tekrar bir şömineyi üzerine koyup deneyeceğim. Ona göre tekrar ölçülendirme yapıp tekrar komple bitireceğim. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ben normalde hesaplamaları yaparken kapak ölçüsünü de aldım. O da inç olarak söyleyeceğim. 10'a 20. Şimdi ben o kapak ölçüsüne göre burayı yaptığımda tam kenarda şöminenin kenarındaki açıklık genişliyor. Şurası çok açık oluyor. Normalde tutmak istediğim aralık bu. Yani ne çok açık ne çok kapalı, hiç sıkıntı yaratmayacak şekilde. Ama eğer kapağın ölçüsüne göre yaparsam bu kısım çok açık kalıyor. Şimdi ben şöyle bir düşünce içerisine girdim. Acaba kapaklar çok küçük, bana hiçbir ekstra masraf çıkartmayacak. Zaten ahşabım var fazla. Kesime de ücret almıyorlar. O yüzden ben şimdi daha şık olması adına kapakları koymayayım. Ölçülendirmeyi şömineye böyle bitişik olacak şekilde yapıp o kısımları şu anda boş bırakacağım. Sonra gidip ekstra ahşaplar var elimde. Onlarla bir kapak kestireceğim. Böyle bir karar aldım şu anda. Evet. Yani elimdeki kapağı kullanmak için şimdi çirkin bir dizayn yapmak çok saçma olur. O yüzden evet. Yeni kapak kestireceğiz. Los Angeles'tan günaydın. Dün akşam bitiremedim. Saat çok geç olmuştu. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Bugün tamamen bitirip ilk kat boyayı, hatta mümkün olursa ikinci kat boyayı bile atmayı planlıyorum. O yüzden hiç zaman kaybetmeden başlıyoruz. Ahşapla çalışırken eğer marangoz değilseniz bilmenizin çok mümkün olmadığı bir nokta var. O da çiviler. Şimdi bunlar için delik açarken tek bir ölçü matkap kullandım. O da şuna sebep oldu. Çiviler ahşabın üzerinde fazlalık gibi gözüküyor. Ben bunu boyadığımda burada bir çıkıntı olacak. Görüntü çok çirkin olacak. O yüzden size güzel bir ipucum var. O da şu. Ben bu çivileri şu boyu kullanarak açtım. Gayet ince. Çivinin yüzeyinden çok daha ince hatta. Fakat o da delik çok küçük olduğu için yüzey çok fazla havada kaldı. Boyarken çok kötü bir görüntü oluşturacak. O yüzden şu boyla deliğin yüzeyinin girebileceği bir büyüklük oluşturmam gerekiyor. Onu da şöyle yapıyorum. Önce çiviyi sökeceğiz. Ondan sonra bir büyük boy, daha doğrusu en büyüğünü kullandım ben bendekinin. En büyüğüyle deliği genişleteceğim. Normalde saat yönünde küçücük, çok yani derine inmeden orada bir delik açmaya çalışmıyorum. Sadece yüzeyi genişletmeye çalışıyorum. O yüzden en büyük delikle bir yüzeyden birazcık aldım. Sonra saat yönünün tersini alıyorum.
Ve etrafta bir yuvarlak çiziyorum. Yüzey çivinin tam yüzey ölçüsünde oldu. Hatta daha bile küçük olabilir ama çiviyi soktuğumuzda o derine inecek. O yüzden çok büyük problem değil. Size aradaki farkı göstereceğim şimdi. Okey, aradaki farkı görüyor musunuz? Şimdi ben bunun üzerine ahşap kapatıcı macunla kapatıp da zımparaladığımda bu kısım pürüzsüz olacak.